الله عز و جل ما را در این دنیا آفرید و ما را در مأوای درد و عذاب، مصیبت ها، امتحانات و سنجش ها جای کرده است. رحمت الله، فضل الله، کرامت الله و مهربانی الله نسبت ما آن است که او امتحان ها را یک قسم جداناپذیر حیات ما قرار داده است. امتحانات دائم از پی فرزندان آدم است و این به رحمت و مهربانی پروردگار عالمیان منسوب است، زیرا انسان به نهایت نیاز دارد به آن که او با الله رابطه قوی داشته باشد و رابطه انسان با الله دقیقاً هنگام همین مصیبت ها، امتحانات و سنجش ها قوی می گردد. هر باره که الله تو را امتحان میکند، تو به الله باز میگردی و این امتحان برای تو همچون آگاهی و یادآوری است که قلب تو را به پروردگار نزدیک میکند. برادران دوستدارم، این امتحانات جزا نیستند، بلکه رحمت و مهربانی الله میباشند. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است: شخص مؤمن وابسته از ایمانش امتحان کرده می شود. بنده وابسته از اندازه ایمانش امتحان کرده می شود. الله عز و جل امتحانات را از پیامبران شروع کرده است. بعداً الله اولیاها را امتحان میکند، بعداً پرهیزگاران، بعداً کسانی که از دیگران بهترند، چنانه که پیامبر صلی الله علیه و سلم این را به ما فهمانیده است. ای مسلمانان، این دنیا مأوای سنجش ها و رنج و عذاب است. این دنیا بهر هیچ نفر به مصیبت نیست. هر کس هر زمان امتحان می شود. والله تو حتی با لباست امتحان کرده می شوی. تو لباس نو را می پوشی و آن ناگاه افلاس می شود و همین برای تو امتحان می شود. مگر پیامبر دوستدار ما صلی الله علیه و سلم نگفته است؟ به سخنان او بیاندیشید. او صلی الله علیه و سلم گفته است: این دنیا زندان است برای مؤمن. آیا کسی می تواند که در زندان آرام باشد؟ تشویشات همیشگی که هیچگاه خاتمه نمی‌یابند. این دنیا برای من و برای تو برادرم و برای تو خواهرم، این دنیا زندان است. گمان نکن که در آن همیشه شادی میکنی. برعکس، اگر تو تنها شادی کنی، این عجیب خواهد بود. حیران میشوید که چرا به شما تنها شادی می آید ولی امتحان و سنجش نمی آید. بعضی از سلف صالح ما از یکدیگر میپرسیدند: آیا در حیات تو امتحان است؟ اگر او نمیگفت، با او میگفتند: پس خود را بسنج که چرا تو امتحان کرده نمیشوی. زیرا که این دنیا و طبیعت این دنیا از اول با امتحانات همیشگی یکجا شده بودند. چنانه که شاعر گفته است: بین تر الانسان فیها مخبرا الفیته خبرا من الاخبار طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقدار والأكدار ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار. این غیر امکان است. خرسندی همیشگی ناممکن است. یعنی من شادی دنیایی را در نظر دارم، نه اینکه خوشبختی قلب را. خرسندی و خوشبختی دائمی در بدن، در همسر، در بایگری غیر امکان است که آن همیشگی باشد. برعکس، ما باید انتظار مصیبت ها باشیم و زمانی که امتحان به ما می آید، ما باید خرسندی کنیم از آن امتحان الله عز و جل. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است: با دشمن روبرو شدن را نخواهید، ولی زمانی که با او واخوردید پس استوار باشید. برای خود امتحان را آرزو مکن، ولی وقتی که امتحان آمد پس تحمل کن. خرسند باش. انتخاب الله به تو افتاد و الله برای تو خیر خواست. تو را با همسرت امتحان میکنند، تو را با فرزندانت امتحان میکنند، تو را حتی با خودت امتحان میکنند. امتحان تو با داراییت و نزدیکان دوستدارت دخل داشته میتواند. تو را با سلامتیت امتحان میکنند. تو در اول سلامت بودی و ناگه بیماری فرا رسید، بعد بردمی ضعیفی فرا رسید، بعد جوانی پیرانسالی فرا رسید. در اول زوجت تو را دوست می‌داشت، حالا باشد او به تو نفرت دارد. این امتحان است. در اول فرزندت از گپ تو نمیبرآمد، حالا باشد او تو را نافرمانی میکند. این امتحان و مصیبت است. تو در اول بایگری زیاد داشتی، حالا باشد از چندین نفر قرض داری. این امتحان است و این همه رحمت الله عز و جل می باشد. احتمال است که الله تو را با رفیقانت و نزدیکانت امتحان میکند. در بین شما محبت و برادری بود و تو حتی گمان میکردی که اگر به پای تو خوره بخلد، همه آنها در اطراف تو جمع میشوند، ولی ناگهان همه آنها از تو دور میشوند. این امتحان و مصیبت است. از این رو گفته شده است و به این سخنها خوب دقت کنید که در آن معنای اصلی و سیره نهان است که این دنیا امتحان و سنجش است. حتی اگر آن به دوستی نزدیک یا رفیقت ربط داشته باشد،
که بهر او تمام حیاتت را صرف کردی. شاعر میگوید: عجبا لدار الهم والأحزان عجبا لدار الغم والأشجان عجبا لها تبكي وتضحك إنها دار لها في كل يوم شان ألقى الأحبة في الرخاء كأنهم هم عدتي وهم لي العضدان فإذا الحوادث كشرت عنا بها عزف الصديق وشلت العضدان رباه يا من بالسريرة عالما يا عالما لي خلوتي ومكاني أشكو إليك من الحوادث كلها أشكو إليك مذلتي وهواني لا تجعلن إلى ابن آدم حاجتي لا تجعلن يد الأنام عناني. آمین یا الله. و آن کسی که در امتحان قرار گرفت فرق میکند از آن کسی که مزه امتحان را حتی نچشید و آن کسی که در امتحانات زندگانی کرد فرق میکند از آن کسی که در امتحانات زندگانی نکرد. امتحان برای قلب تند است ولی برای مؤمنان لذت شیرین دارد. پس خوشحال باشید زیرا الله سبحانه و تعالی گفته است. این جمله صیغه خبری فعل می باشد. مهم نیست که شما راضیید یا اینکه نه. هم حاکمان را و هم کمبغلان را، هم پیامبران را و هم پیروان آنها را، همه را این امتحانات لازمند. ما فکر نمیکنیم که در دنیا نفری باشد که با چیز امتحان نشده باشد. والله حتی حاکمان امتحانات خود را دارند و حتی پادشاهان و دارندگان. والله نیست چنین شخصیتی که به دنیا آمده باشد و او به امتحان دچار نشده باشد. و حتی نه این که یک بار امتحان می آید و می آید. سنت الله چنین است. ولن تجد لسنت الله تبدیلا. الله سبحانه و تعالی وعده داده است و وعده الله حق و عملی شونده است. ولنبلونکم بشیء. این نعمت را ببینید. حتی اگر تو را یک مصیبت بزرگ فرا گیرد، الله میگوید با چیزی اندکی خرد. ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. و اگر امتحان آمد، وبشر الصابرین. یا الله ما را از جمله آنها بگردان. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است وضعیت مؤمن عجیب است. هر آنچه او را فرا گیرد برایش خیر است. زمانی که او خوشحال باشد الله را شکر میکند و این برایش خیر است. او میگوید این همه نعمت از جانب الله است نه اینکه از من. زمانی که او را خوشحالی فرا گیرد او الله را حمد میگوید و این برایش خیر میباشد. و زمانی که او را مصیبت فرا گیرد صبر میکند و این برایش خیر است. برادر من، همانی که تو را مصیبت فرا گرفته است، خواهر من که در امتحان هستی، خوشحال شوید و آرام باشید زیرا که والله این امتحان تو را فرا گرفت تنها با سبب آن که الله تو را دوست می‌دارد و تو را مخصوص انتخاب کرده است. الله پیامبران را امتحان کرده است. تنها تصور کنید که چه امتحانات شدید فرا گرفتند پیامبر ما را صلی الله علیه و سلم. والله هر نفری که سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم را بخواند حالت‌های بی‌نهایت عجیب را مشاهده می‌کند. امتحانات او از زمان تولدش آغاز گردید. حتی یک روز نبود در حیات رسول الله صلی الله علیه و سلم که او دچار امتحان نشده باشد. ولی او کیست؟ او کسی است که الله دوستش می‌دارد. او ولی الله، انتخاب شده الله، از همه بنده دوستدار الله، آفرینش بهترین الله سبحانه و تعالی. پیامبر صلی الله علیه و سلم از زمان تولد شدن پدر خود را حتی باری هم ندیده است. پدر او از دنیا گذشت و او به این دنیا یتیم تولد شد و زمانی که او به این دنیا آمد مادرش او را همراه حلیمه السعدیه روان کرد تا اینکه او با حلیمه تا سن 5 سالگی زندگانی کند و تا سن 5 سالگی او تنها حلیمه السعدیه را دیده است. تمام این
муддат ӯ модари худро надида буд ва танҳо баъди гузашти 5 сол ба назди модараш баргашт ва ин аллакай имтиҳони дигар буд. Шодиву хурсандӣ карда худро ба оғӯши модараш мезанад ва модараш ӯро гирифта ба сафари хело вазнин ва мушкил мебарояд. Модараш бо ӯ аз Макка ба Мадина меравад. Чаро? То ин ки ба ӯ имтиҳоноти дигарро нишон дода бигӯяд: бубин, ин қабри падарат аст, қабри Абдуллоҳ аст. Нигар ба он. Танҳо он замон ӯ фаҳмид ки қабри падараш дар куҷо аст. Он замон ӯ ҳамагӣ 6 сол дошт ва ҳангоми баргашт аз Мадина ба Макка ӯ шоҳиди он мешавад ки модараш чӣ гуна ин дунёро тарк карда вафот мекунад. ӯ ҳаёти худро бе падару модар давом медиҳад. ӯ ба Макка ятим бармегардад. бо мусибати худ ба он ҷо бармегардад ва шумо медонед он замон вазъияти арабҳо чӣ гуна буд? Арабҳои сангдил ба ин ятим муносибати бад мекарданд. ӯ ҳатман бояд ки зиндагии талхро аз сар мегузаронид. тамоми мусибатҳоро бояд аз сар мегузаронид. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳатто вақт пайдо намекард то ин ки чизеро биомӯзад. дар байни ҳамсолонаш буданд онҳое ки хондан ва навиштанро аз худ карданд. Абубакр хондану навиштанро омӯхт, Умар хондану навиштанро омӯхт. лек пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам хондану навиштанро омӯхта натавонист. бо сабаби зиндагии танг ва нодории ӯ саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақт намеёфт ки илму дониш биомӯзад. замоне ки ӯ ба Макка баргашт, ногаҳ бобояш болҳои раҳмати худро барояш фароғ кушода мекунад. ӯро қабул мекунад. фарзандони худро дур карда, набераашро ба худ наздик мекунад. Муҳаммадро саллаллоҳу алайҳи ва саллам. вале 2 сол ҳам нагузашта, вақте ки Муҳаммад аз барои чунин бобои бораҳму ғамхор хурсанд мешавад, ногаҳ бобояш вафот мекунад. баъд аз он ӯро аз ҳама амаки нодораш ба парасторӣ қабул мекунад. ӯро амаки аз ҳама камбағалаш парастор мешавад, то ин ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам роҳи худро бо имтиҳонот давом диҳад. Он амаки ӯ Абу Толиб буд. Абу Толиб ӯро қабул мекунад. Пайғамбар мегӯяд: ман ба назди ту омадам, то ин ки ту ба ман кӯмак расонӣ, вале ту худ ба кӯмак ниёз дорӣ. ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ки ятим монда ба назди амаки парастораш Абу Толиб омада буд, худ ба кор мебарояд, гӯсфандчаронӣ мекунад ва он замон ӯ ҳамагӣ 8 сол дошт. саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ӯ гӯсфандчаронӣ мекунад ва дар атрофаш хатарҳои зиёданд ба монанди морҳову каждумҳо ва ӯ дар кӯҳу пуштаҳо рӯз мегузаронид. чунин буд ҳоли ин пайғамбари дӯстдорамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ки ҳамеша дар имтиҳонот қарор дошт. ва замоне ки ӯ 12 сола мешавад, аз амакаш хоҳиш мекунад то ин ки ба ӯ иҷоза диҳад ки ба тиҷорат машғул шавад. лек амакаш барои ӯ хавос мешавад ва иҷоза намедиҳад то он замоне ки ӯ 24 сола мешавад. ва то синни 24 солагӣ ӯ бо чӯпонӣ машғул буд саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ва баъди 24 солагӣ ӯро имтиҳони дигаре меояд. ӯ дар зери дасти зане бо номи Хадиҷа хизматгор мешавад, ки баъдан ба ӯ оиладор мешавад ва ӯ яке аз модарони муъминон мегардад. инак пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамеша зери имтиҳон қарор дошт. ӯ бо он зан оиладор мешавад, Хадиҷа ба ӯ фарзандҳо таваллуд мекунад ва он фарзандон яке пайи дигаре дар назди чашмони ӯ вафот мекунанд саллаллоҳу алайҳи ва саллам. аз байни фарзандонаш танҳо Фотима зинда монд, ки ӯ ҳам 6 моҳ баъд аз марги падараш вафот мекунад. баъди чанде Хадиҷа вафот мекунад ва ӯ хело ғамгин мешавад. баъдан Абу Толиб аз дунё мегузарад. ӯ дучанд ғамгин мешавад ва он соле ки онҳо вафот карданд, соли ғаму андӯҳ ном гирифта буд бо сабаби он мусибатҳое ки ба сари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар он сол омад. ӯ даъватро давом медиҳад, ӯро мезананд, аз фарзандонаш ҷудо мекунанд саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ӯро дашном ва сухани қабеҳ мегӯянд, таҳдиди қатл мекунанд. як имтиҳон паси дигар имтиҳон. зиндагӣ бо даъват 23 сол идома кард. тамоми ин сол ӯ дар имтиҳон ва мусибат қарор дошт. ӯ бо худаш имтиҳон шуда буд, бо хешовандони азизаш имтиҳон шуда буд. имтиҳон рафиқону наздиконашро фаро гирифта буд. ҳамсарашро ба зино туҳмат карданд. 70 олими исломӣ аз ҷумлаи саҳобагон якбора ба қатл расонида шуданд. баъдан 70 саҳобаи наздикаш дар муҳорибаи Уҳуд кушта шуданд. кулли ин имтиҳонот яке паси дигаре, вале пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам сабру таҳаммул кард ва устувор монд. дар ҳар муҳорибае ки иштирок кардааст, ӯ захмдор шуда буд. аз ин рӯ пеш аз Холид ибни Волид ӯ ҳақ дошт ки бигӯяд: ман вафот мекунам, вале дар тани ман ҷое нест ки он ҷо захми шамшер, тири камон ва ё найза набошад. ҳамин гуна умр ба сар бурд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам то дами вафот карданаш. валлоҳи агар Аллоҳ ба Муҳаммад ибни Абдуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам муҳаббат намедошт, пас тамоми ҳаёти ӯ бо имтиҳон намегузашт. пас шод бош эй касе ки дар имтиҳон қарор гирифтӣ, хушҳол бош ва сухани Аллоҳ субҳанаҳу ва таоларо ба ёд ор, онро эҳсос кун ва бигзор ки он ҳамеша дар қалби ту ҷойгир бошад. бародаронам, гумон макунед ки ман ҳозир танҳо онҳоеро дар назар дорам ки дучори бемории марговар шудаанд. не, ман оиди ҳар нафаре гуфта истодаам ки дучори мушкилӣ шудаанд. мушкил
мушкилӣ бо фарзандон, бо ҳамсар, хушҳол ва умедвор бош. Валлоҳи дар ин имтиҳоне ки туро фаро гирифтааст бароят хайр аст. Суханони Аллоҳ азза ва ҷалларо бо қалбат гӯш кун. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Аллоҳу акбар. аҷри онҳо беҳисоб дода мешавад. Ибни Аббос мегӯяд, агар кадом ҳокиме мегуфт ки ман ба ту беҳисоб маблағ медиҳам, ба фикри ту он чӣ қадар буда метавонист? Дар замони мо агар кадоме аз тоҷирон бигӯяд ки ман ба ту маблағи беҳисоб медиҳам, ба гумони ту он чӣ миқдор буда метавонад? Миллиард? Пас чӣ миқдор мешавад вақте ки онро Аллоҳ гуфта бошад? Ӯ мегӯяд, ман ба ту аҷри беҳисоб ато мекунам. Триллион аҷр? Не, аҷри беҳисоб. Яъне ин ки агар мо тамоми одамонро ҷамъ оварем, аз Одам алайҳиссалом то охирин одам ва ҳамчунон тамоми ҷинҳоро ва онҳо он аҷрро ҳисоб кунанд, онҳо онро ҳисоб карда наметавонанд. Чаро? Зеро ки Аллоҳ ба ту имтиҳон фиристод ва ту таҳаммул кардӣ, ту сабр кардӣ ва Аллоҳ туро омӯзид. Ба суханони Аллоҳ азза ва ҷал андеша кун. Ҳар оина ба собирон аҷри беҳисоб ато карда мешавад. Пас шод бош аз ин ваъдаи илоҳӣ. Ба ёд ор ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба ту чӣ ваъда кардааст. Ибни Масъуд гуфтааст ва гӯш андозед ба тафсири Ибни Масъуд ки ин оятро чӣ гуна шарҳ додааст. ӯ мегӯяд, оби дарё чӣ хел меравад? Ба дарё нигар. Оё дар куҷое манъ мешавад? дарё беист мераваду меравад. Ӯ мегӯяд ки чунин аст аҷри онҳое ки собир буданд ва мусибату имтиҳонотро таҳаммул карданд. Аҷри онҳо монанди дарё аст. ҳангоми хоб аҷр мегиранд, ҳангоми табассум аҷр мегиранд. Маро бубахшед, ҳангоми баровардани ҳоҷат аҷр мегиранд, ҳангоми ҷароҳат аҷр мегиранд, аз мусибат азоб мекашад аҷр мегирад. аҷри чунин шахсоне ки таҳаммули мусибат кардааст монанди дарёи пуроб ва беист равон аст, яъне беохир аст. Саҳобагон ҳамин гуна шарҳ додаанд маънои ин оят. Бародарона, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо дастуроти аҷибе додааст. ӯ саллаллоҳу алайҳи ва саллам оиди вазъияти рӯзи қиёмат мегӯяд. эй касе ки беморӣ, эй касе ки дучори мусибат шудаӣ, шояд ки ту ғамгин бошӣ, шояд ки қалбат дучори андӯҳ шудааст, вале тасаввур кун ки дар кадом мақом қарор мегирӣ вақте ки рост мешавӣ дар назди Аллоҳ азза ва ҷал. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд, шаҳидро меоранд ва тарозуи ҳисобу китобаш оғоз мешавад. шахси содиқро меоранд ва тарозуи ҳисобу китобаш оғоз мешавад ва баъдан касеро меоранд ки бо чизе имтиҳон шуда буд, вале ба ӯ тарозу намемонанд. Аллоҳу акбар. шахсеро меоранд ки бо чизе имтиҳон шуда буд, вале ба ӯ тарозуи ҳисобу китоб намемонанд. ӯ аллакай дар дунё азобашро кашидааст. ӯро дар дунё чунон мусибатҳое фаро гирифта буданд ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала тамоми гуноҳон, хатогиҳо ва ҷиноятҳояшро мағфират кардааст ва ӯ поку покиза тарки дунё кард, то ин ки бо Аллоҳ азза ва ҷал вохӯрад, зеро Аллоҳ аз ӯ ризоманд аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд, дар рӯзи қиёмат, дар он рӯзи душвор ва таҳшатнок, дар он рӯзе ки ҳар як нафар роҳи наҷот меҷӯяд, дар рӯзи қиёмат одамоне ки дар дунё ҳамеша дар ҳузуру ҳаловат зиндагонӣ мекарданд, орзу мекунанд ки эй кош дар дунё моро пора пора мекарданд. онҳое ки дар дунё дучори мусибатҳои душвор нашуданд ва онҳо аз он мусибатҳо ҳарос доштанд, ӯро андаке сулфа фаро гирифт ва ӯ аллакай гӯё азоб мекашад. дар рӯзи қиёмат ӯ орзу мекунад ки эй кош ӯро дар дунё зинда ба зинда пора пора мекарданд. чаро? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки дар рӯзи қиёмат шахсоне ки дар дунё бо ҳузуру ҳаловат мезистанд, орзу мекунад ки эй кош онҳоро дар дунё пора пора мекарданд. ҳангоме мебинанд мақому мартабаи онҳоеро ки дар дунё дучори азобу шиканҷа шуда буданд, мақоми боло, дараҷаи баланд, онҳо он мақомро орзу мекунанд ва мегӯянд, эй кош моро дар дунё мусибатҳо фаро мегирифт ва мо таҳаммул мекардем, то ки мо низ имрӯз он мақомеро сазовор мешудем ки он азобдидагон сазовор шудаанд. бародари гиромиям, вақте ки туро мусибат фаро мегирад, бидон, аввалин чизе ки Аллоҳ мехоҳад ҳангоме ки туро имтиҳон мекунад, ин ба ту ёдоварӣ кардани бузургии Аллоҳ мебошад. аз ин рӯ дар баъзе ҳадисҳо оварда шудааст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд, ба дурустӣ ки Аллоҳ бандаашро имтиҳон мекунад ва ӯро имтиҳон мекунад танҳо ба хотире ки садои бандаашро бишнавад. Аллоҳ туро дӯст медорад. ای کسی که دچار مصیبت شده ای، الله میخواهد که تو بگویی یا الله مرا شفا ده، یا الله مرا تنها مگذار، یا الله من به تو نیاز دارم. الله میخواهد صدای تو را بشنود، از این سبب او تو را امتحان میکند. با درستی که الله بنده اش را تنها به خاطر صدایش را شنیدن امتحان میکند و وقتی که بنده میگوید یا رب، الله میگوید بله بنده من اینجایم و خواهشات تو را اجرا میکنم. بله بنده من در رو به رویتم.
آیا می‌دانید اولین چیزی که الله از شما می‌خواهد هنگام امتحان وقتی که شما مشکلی سلامتی مالی مشکلی با همسر و با نزدیکان دارید بدانید اولین چیزی که الله از شما می‌خواهد آن است که شما توجه به پروردگارتان کنید و دستان خود را برداشته از او طلب نمایید و عاید آن شخصی که از الله دور است الله عموما او را نمی‌خواهد. از این رو او حیات خوش و فورم دارد، سلامتی و حیات بردم دارد، دارایی و مال زیاد دارد. الله او را هیچ زمان امتحان نمی‌کند زیرا که الله سبحانه و تعالی از صدای او بیزار است و نمی‌خواهد که او بگوید یا رب. شاید که شیطان به نزد ما آمده ما را فریب دهد که ما نیز مانند آنها بودن می‌خواهیم و شاید بگوییم یا پروردگار ما را مثل آنها بگردان، ما را امتحان مکن. والله آن امتحانی که تو را فرا گرفت برایت بهتر است از آن که تو مثل آنها شوی. و درستی که الله تو را انتخاب کرد و امتحان کرد این سنجش الله است. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید اگر الله کدام از آدمان را دوست بدارد پس آنها را امتحان میکند. همچنین پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است اگر الله کدام از بنده‌اش را دوست بدارد پس او را امتحان میکند، یعنی با او مصیبتی را روانه میکند که آن میتواند به خود او یا به خانواده‌اش دخل داشته باشد. پس شاد باش، الله میخواهد که تو به او بازگردی، دستانت را به دعا بردار، دعای زیاد بکن، عملهای صالح را زیاد بکن، از الله زیاد استغفار طلب کن. از جمله آنها نباش که درس عبرت نمیگیرند. اگر مصیبت از تو برطرف نشود پس این با سبب آن است که تو غافل شده ای. پس به خود آی و به الله بازگرد. شاید که غافلی تو مثل غافلی گناهکاران نیست، نه البته، ولی الله تو را از دیگران دیده زیاد دوست می‌دارد. از این خاطر او به تو اجر زیادتی علاوه کرد. از این لحاظ وقتی که ما دچار امتحان می‌شویم می‌بینیم که ما رو آوردیم به الله سبحانه و تعالی و این درست است. ما به الله رو می‌آوریم. با من پسند است هر باره که من به بیمارخانه میروم من میبینم که در هر اتاق خوابی بیماران کتاب قرآن، تسبیح، جای نماز و کتاب‌های ذکر گذاشته شده‌اند. بازگشت به سوی الله بکن. لیکن من غمگین میشوم وقتی در بیمارخانه بیماری را میبینم که از الم و افسوس بیخود است، با آدمان شکایت دارد، با آنها مشکل‌ها و اندوه خود را نقل دارد، لیکن در نزدش قرآن ایستاده است. نه، تو این درس را درست بفهم. از تو میباید که حاضر این کتاب قرآن را بگیری و بخوانی. الله تو را میخواهد، نه اینکه کسی دیگری. پس به الله سبحانه و تعالی بر بگرد. اینک زمانی که الکی به تو مصیبت آمده است تو باید که صبر کنی. صبر کن. الله عز و جل میگوید یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا. این صیغه مبالغوی است، مثل که تو به نهایت نیاز داری به صبر و تحمل، به فداکاری، مبارزه میبری با نفس خود، با شهوات و با خواهشات خود. تو در دین الله سبحانه و تعالی استواری را پیشه میکنی و الله سبحانه و تعالی بر عوض این صبر به ما وعده داده است. الله میگوید وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. آنها در این دنیا امتحان شده بودند، آنها افگار و بیحال شده بودند. زمانی که آنها را داخل جنت میبرند الله امر میکند که از آنها خستگی را کاملا بگیرند، حتی خنوکی و گرمی را. حتی هیچ خنوکی و گرمی نیست. چرا؟ چون که آنها صبر و تحمل کردند و بر عوضش این تخت ها را صاحب شدند که در آنها یک پهلو میخوابند در داخل جنت. یا الله ما را از جمله آنها بگردان. و از صبر دیده بالا این رضامندی است، تا اینکه تو رضامند باشی. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید اگر بنده بگوید من از الله همچون پروردگارم، از اسلام همچون دینم و از محمد صلی الله علیه و سلم همچون پیامبرم رضامندم، الله به او رضامندی خود را عطا میکند. من راضیم از الله همچون پروردگار، یعنی من از تمام عملهای الله راضیم. این توحید ربوبیت است، یعنی من راضیم از آن که الله به من مصیبت فرستاد، او مرا بیمار کرد، او بایگری مرا کم کرد، مرا نادار کرد و من به همه اینها راضیم. هر لحظه این را تکرار کن. من راضیم از الله همچون پروردگارم که همه این را عملی میکند، راضیم از اسلام همچون دینم و راضیم از محمد صلی الله علیه و سلم همچون پیامبر و رسول. اگر تو این سخنها را تکرار کنی الله به تو رضامندیش را عطا میکند. هر کی رضامند شود به او رضامندی عطا می شود. یا الله ما را از جمله رضامندان بگردان. یعنی این که ما باید صبر و تحمل کنیم، ولی اگر اجر زیاد بخواهیم ما باید رضامند و با قناعت باشیم. تو مجبور نیستی که رضامند باشی، رضامندی مجبوری نیست. تو مجبور نیستی که بگویی من راضیم از آن که الله سبحانه و تعالی به من مصیبت فرستاد، بیماری و خستگی فرستاد. این سخنها برای شخصانی اند که درجه بلند ایمان دارند. من نمیگویم که ما باید از الله رضا نباشیم، ما باید رضا باشیم. مقصد من این است که انسان میتواند بگوید که من رضا نیستم از این مصیبتی که مرا فرا گرفت، لیکن اگر او بگوید من راضیم از آن که الله
ман фиристод ва бароям интихоб кард, ин бароям беҳтар аст, пас ин мартабаи авлиёҳо аст. Аммо танҳо сабр ин аз ҳар яки мо мебояд, аз хурду калон, аз одамони қавиимон ва заифимон. Ҳар як нафар бояд сабр дошта бошад. Пас бо сабр бошед ва дараҷаи имонро то мартабаи ризомандӣ бароред. Мисле ки дар дохили ин мусибат яке аз ҳикматҳои Аллоҳ мавҷуд аст, ки онро Аллоҳ барои ман махсус интихоб кардааст, ки он бо чашми оддӣ дида намешавад ва бо мантиқ рост намеояд, вале имони ман маро ба он водор мекунад, ки ин барои ман хайр аст. Сабр кардан яъне ин ки мо набояд ба одамон шикоят кунем. Ҳеҷ мушкилие нест дар он ки агар мо мусибати худро ба онҳо нақл кунем. Агар ман мусибате дорам ва онро ба одамон нақл мекунам, дар ин мушкилие нест. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст ки дарди ман ба дарди ду нафари шумо баробар аст. Ин танҳо хабар ва огоҳӣ буд, на ин ки шикоят. Ба одамон шикоят накардан ин ба сабр дохил мешавад. Инчунин аз омилҳои сабр он аст ки ман аз амрҳои Аллоҳ худдорӣ намекунам. Баръакс ман онҳоро устуворона ба ҷо меорам, чунки замоне мебинӣ ки шахсеро мусибат фаро мегирад ва ӯ бетоқат мешавад. Мебинӣ ки ӯ ба намоз дер мекунад ва ё дигар намудҳои ибодатро ба ҷо намеорад, баъзе амалҳоро иҷро намекунад ва ин ҳама ба хотире ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло ӯро бо марги падар ва ё модар ва ё яке аз наздикони дӯстдораш имтиҳон кард. Ӯро чунин андӯҳ фаро мегирад, мебинӣ ки ӯ мегӯяд: чаро Аллоҳ ба ман инро муқаддар кард? Мебинӣ ки ӯ тарки намоз мекунад, бар зидди тақдири илоҳӣ эътироз мекунад. Бародаронам, дунё макони имтиҳон аст ва ҳар яки мо бояд ки дар ин дунё имтиҳон шавем ва ҳар он ки камёбӣ бихоҳад, пас бояд ки пайравӣ кунад аз суннати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Сабру таҳаммул ва ризомандӣ аз Аллоҳ баҳри ба даст овардани мукофоти ӯ. Ризоманд будан аз он ки Аллоҳ барои мо муқаддар кардааст ва интизори мукофоте бошем ки бар ивази сабрамон хоҳем гирифт. Ё Аллоҳ, моро аз ҷумлаи онҳое бигардон ки дар мусибату имтиҳон сабру таҳаммул мекунанд ва аз ҷумлаи онҳое ки дар ҳоли хурсандӣ туро шукр мекунанд. Ё Аллоҳ, моро дучори имтиҳоне макун ки моро аз ту дур бисозад ва ё ин ки моро аз тоату ибодати ту воқиф бисозад. Ё Аллоҳ, ба мо аз раҳмату меҳрубонии худ ато бикун. Ё Аллоҳ, ба мо аз каромату баракоти худ ато бикун. Ё Аллоҳ, моро ба худамон магузор ҳатто ба муддати як лаҳза. Ё Аллоҳ, парвардигори мо ва мавлои мо, моро аз мусибату бадиҳо нигаҳ дор. Ё Аллоҳ, моро аз ҷумлаи бандагони хушбахтат бигардон. Ё Аллоҳ, агар моро имтиҳон кардан бихоҳӣ, пас моро дар он имтиҳон устувор бигардон ва ба воситаи он мукофоти моро зиёда ва моро дар назди худ мақоми воло ато бикун. Ё Аллоҳ, парвардигори мо ва ҳимоятгари мо, баракати моро зиёд кун вале кам макун. Ба мо ато бикун ва моро бенасиб магардон. Моро ҳидоят бикун ва аз роҳи рост моро магардон. Моро ба пеш равона бикун, на ин ки ба қафо. Ба мо манфиат ато кун ва моро барои дигарон манфиатнок бигардон ва моро аз ҷумлаи бандагони солеҳат бигардон. Ё Аллоҳ, дуруд баракот ато бикун ба пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. القلق الدائم لا ينقطع. هذه الدنيا بالنسبة لي ولك ولك إنما هي